cómo está repercutiendo ese ronquido en la calidad de vida de los pacientes, para también poder saber si está haciendo daño a otros órganos, ¿verdad? Y en el caso de que de repente sean como esporádicos, porque yo he tenido amigos y tengo amigos y incluso familia que de repente roncan y de repente no roncan, o que si están muy cansados, o que si tomó, o Claro, que si el clima, o sea, es dependiendo también de ciertos otros factores, no nada sí. más interno, me imagino. Hay factores para el tema de la nariz, un montón. Todas las personas que vivimos aquí en Monterrey lo sabemos. El día que no se ve el Cerro de la Silla es un día malo para la nariz.